Le fiur di patriota, poesia ad Nino Costa Un punto al Genevry, sulla rucchera serbaia, Sle terre d'la batalla, che la durà ad esdi, Ad esche il sul di sta, turna a brusè le pere, Come il piume leggere, cutie, bianche, mulsine, Le prime stele alpine allan començà a fiorì, Ma stanqua idunca i cioia, ai vet cum maravia, Marcadna mesatinta, rosa, già un po' svanìa, Come se infilat sang, passandat feia in feia, Ai scurei sandrinta. E i aere mattinere, caland giù d'la boscaia, Ai conto alle pinere, che in slarocca servaia, E in salcia plé tut bianc, le fiur di patriota, A suon color da sangue.